Kuku Raadios välja öeldud seisukohad ei pea ühtima Kuku Raadio seisukohtadega. Te kuulate Kuku Raadiot. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. Tere ilusat suvist hommikupoolikut kõik meie kuulajad Tallinnast New Yorgini. Käes on 15. juuni aastal 2020 ja digitund alustab tehnoloogia uudiste ülevaadetega sellest nädalast. Millest me räägime? Räägime sellest, et maailma populaarse mobiilitarkvara Android on saanud nüüd avalikult uue versiooni number 11. Ja me räägime sellest, et üha avalikumaks läheb see teadmine, et Macid tulevad sel aastal või järgmisel aastal hoopis teistmoodi ja teistsugustena. Kui kogu maailm on haaratud rahutustest võitluses rassismi vastu, siis huvitaval kombel on see puudutamas ka tarkvaraarendust. Ning eelmine nädal oli erakordselt oluline selle poole pealt, et lõpuks ometi tõmbas siis Sony enamiku kattest ära oma uuelt PlayStation 5-lt ja me räägime tänases saates, mis asi on PlayStation 5 ja selle kõrval ka milline on uus Xbox ja no tõenäoliselt vaatame ette siis jõuluvana kingikotti 6 kuu pärast, mida ja kumba sinna peaks panema ja kumb, kas Microsoft või Sony nüüd selles rallis siis ettepoole on minemas. Digitund. No nii, räägime siis algustuseks uuest Androidist, et eelmine nädal tuli välja ametlikult teada, et meil on käes väljas ametlikult välja lastud Androidi tarkvara järjekorra numbriga 11, mis on esimesena hea uudis kõigile neile, kes kasutavad sellist üsnagi haruldast telefoni nagu Pixel. Google'i Pixeli telefonidesse on võimalik siis see beta versioonis juba tõmmata ja kõikide uute võimalustega tutvuda ja ülejäänud maailm, kes kasutab Androidiga telefoni, nemad ilmselt peavad veel veidi ootama. Aga me saame juba siis peale vaadata, et mida see uus Android siis päriselt meile tähendab. Jah, me vist, no nagu ikka tegelikult me iga suvi seda juttu räägime umbes samal ajal, eks ole, sest umbes samal ajal see Androidi beta versioon välja tuleb ja iga kord me peame ütlema, et ega täie mõistuse juures olles ei soovita küll kellelgi seda oma igapäevaseks operatsioonisüsteemiks installida, isegi kui teil see Pixeli telefon on, sellepärast et see on kõik demo ja eelvaade ja vigane ja nii edasi. Pigem on see mõeldud see arendajatele ja me näeme, et mis tulema hakkab ja sa ütlesid, et väga õigesti, et nendele vähestele on, kellel täna Pixeli telefon on, aga no, üsna kindel võib olla, et Samsungi 1-2 viimast põlvkonda saavad selle uuenduse, no mis me ütleme, sügise jooksul, teeme hiljemalt võib-olla aasta alguseks või kuidagi niimoodi. Ja OnePlus on ka suhteliselt käbe olnud uue Androidi välja toomisega ja ma ei tea, kas meil on veel Androidi telefoni tootjaid jäänud turule. Ja täpselt, vanasti rääkisime siin kohas ka Huawei'st, kellel nüüd on midagi muud Androidi asemel. Ja, aga ma ei tea, mis seal, mul hakkas kõige huvitavama asjana silma võib-olla see, et järjekordselt on Google käinud selle märguannete või ingliskeelses notifications, ühesõnaga kui saad sõnumi või midagi juhtub, telefon teatab, et siis see rullkardin, mis seal tulevad lahti tõmmata, et Google on järjekordselt seal kallal käinud. See tundub olevat nagu kõige popim koht, kus midagi muuta igal aastal niimoodi, et läheb paremaks. Ja sel aastal siis nad on, midagi väga suurt ei ole teinud, aga minu meelest väga kihvti väikse asja on teinud. Nad on grupeerinud need märguanded kuidagi ära ja omaette gruppi on saanud sõnumi äppide teadaanded. Ja see põhjus tõenäoliselt on selles, et iga ühel meist on, mitte enam üks, aga ma arvan, et väga mitu neid sõnumi äppe. Facebook Messenger ja WhatsApp ja ma ei tea, mis nad kõik on, võib-olla keegi kasutab siin Signalit või mis see vene poisi oma on? Telegram. Ja neid on veel, eks ole, neid on terve rodu tegelikult, Skype'id ja jube keeruline on kokku otsida, et kus need tulid nüüd need mingi sõnum mingilt inimeselt. Ja nüüd on nad siis grupeeritud vähemasti need märguanded uues Androidis ühte kohta kokku ja veel huvitavam on see, et sa saad Facebook Messengeril kunagi olid Androidis sellised asjad, et inimesest tekkis nagu ümmargune selline näopildiga plönn, mida sai siis koduekraanil Androidis vedada ühte või teise kohta
ja kui sa sinna peale vajutasid, siis hüppas selline pisikene vestlusaken nagu lahti. Nüüd Android 11 lisab võimaluse samamoodi need vestlused samasuguse, väga sarnase plönnina kuskile koduekraanile paigutada, aga nüüd sealt plönni alt avanevad siis vestlused erinevates programmides. Ehk äpi looja peab seda toetama, aga põhimõtteliselt võib sul olla selline vestluste plönn ja siis, kui sa selle kusagil lahti teed oma telefonis, siis vähemasti saad sa nende sõnumi äppide vestlused enam-vähem ühes kohas kätte. Ja mulle tundub see esimese väga väikse sammuna sellisel, mulle tundub, et paratamatult sõnumiäppide konvergentsi teel, et äkki lõpuks hakkab juhtuma see, et nad nüüd lähevad kuidagi kokku, et mul tekib üks koht, kus neid pagana vestlusi hallata, sest see on ikka õudselt tüütu praegu. Ja ma arvan, et sa räägid õigele teemale juhid tähelepanu, et võib-olla need väiksed plönnid, mida sa nimetad, või siis chat hails on selline välgatus minevikust, aga et sa grupeerid kokku need erinevad sõnumiäppide teavitused, see võib-olla vähim, mis teha saab, sest et minu arvates me võime alla anda selles võitluses, et meil kõik sõbrad oleks ühes programmis. Et tõesti, see maailm on kirju, võib-olla ühed on kuskil WhatsApp, Messenger ja edasi, mida sa lugesid ette. Vähemalt see telefon saaks nutikalt aru, et see on sama tegevus käib siin, suhtlus on ju. Ja siin on küsimus, et kui targalt see Android oskab mõne järgmise programmi sinna sisse liita, mis on, et kas ma tahan näiteks, et minu tööalane Slacki teater on ka seal kõrvuti minu, ma ei tea, sõprade vestlustega, loodetavasti on. Lähevad sassi jälle. No võt, aga see on saama õiges suunas ja see on kihvt. Veel Android 11 väga kasulik ja tähtis ja minu arvates praktiline asi on see, et kui nüüd paned uue äppi oma telefonis tööle, see küsib sult mingit luba, näiteks, et luba ma jälgin su asukohta, et mingit teenust pakkuda, siis saab anda talle see loo ainult ühe korra. Ma saan kohe mingisuguse mõte, mul torkab pähe, mida ma kasutan väga tihti iPhone'i peal, kus on uus äpp, ma ei tea, tõukaratta-rent. Ma tahan seda korra testida, kuidas see töötab, ma luban tal praegu, kui ma esimest korda seda rendin, vaadata, et kus ma siis olen, et ma saan siin ümber rentida selle ratta. Aga ma ei ole kindel, kas see äpp üldse on nagu mõistlik, kas ma hakkan tulevikus seda kasutama ja kas mul on meelest kunagi hiljem see välja lülitada, et ta ei käiks kogu aeg minu asukohta vaatamas, et ehk siis allow only once ühe korra saad siis talle enda loa, vaatad üle. Ja see on uus, sellepärast, et kui mu mälu ei peta, siis eelmise Androidiga, mis ei ole ka väga paljudel inimestel, ma arvan, üldse veel telefoni ei ole. Tuli see võimalus, et äpp saab ligi su asukohale ainult siis, kui ta on ise avatud ja aktiivne, taustal üldse mitte ei saa. Ja minu jaoks on see, iPhone'is tuli see enne natukene, minu meelest see on väga, väga levinud iPhone'is. Ja see on selline põhiline luba, mida mina nüüd annan äppidele, et kui ma teen mõne äppi lahti, ükskõik, kas see on Bolt, Volt või midagi muud on ju, siis ma ütlen talle, et sa saad ligi mu asukohale ainult siis, kui sa oled lahti, kui mina teen sind lahti. Ja vähemasti see annab mulle siis kontrolli, eks ole, selle üle, et ta ei käi taustal kogu aeg küsimus, et kus ma olen, et kui ma ta juba lahti teen, ju ma siis tahan, et ma teaks, et ta teaks, kus ma asun. Ma selgitan meie tõsihingelistele kuulajatele seda ka, et me ei hakka praegu võrdlema, kui uus Android on väljas, et kuulge, iPhone'is oli juba tükk aega tagasi. Lihtsalt sellepärast, et aega säästa, sest järgmine nädal me räägime uue iPhone'i tarkvara uuendustest ja siis me ei viitsi rääkida, et Androidis oli see kõik olemas. Ehk tegelikult, et mõlemad käivad paralleelselt, astuvad üksteisega niimoodi. Ja mõned asjad veel võib-olla, mis sealt uuest Androidist välja tuua, et kui sa paned telefoni lennurežiimile, siis nüüd jääb Bluetooth sisse. Võib esmapilgu küsida, aga miks? Klapid. Kõikidel inimestel on Bluetooth klapid ja jube tüütu on see, kui sa, ma ei tea, kui palju me nüüd praegu lennukis istume, aga küllap me hakkame uuesti istuma. Et kui paned lennurežiimile, siis vähemasti su klapid jäävad telefoniga ühendatuks ja sa ei pea hakkama eraldi Bluetoothi uuesti sisse lülitama. Ja näiteks ekraani video salvestamine peaks olema ka uude Androidi sisse ehitatud või tulema sinna vähemasti. Ja lisaks igasugused kapoti alused uuendused, et toetataks 5G erinevates telefonides ja toetataks võimalikud erinevad ekraane, mis võivad kokku voltuda ja rulluda ja nagu ikka, et mis võib-olla kohe meile ei ole reaalsuses käe katsutavad, aga tuleviku kindlus. Aga me läheme siit pausile ja siis tuleme tagasi ja räägime Apple'ist. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa.
Läheme digitunniga edasi ja vaatame nüüd korraks lähitulevikku, sest nimelt täpselt nädala aja pärast, 22. juunil, kui meie saade on eetris, siis Eesti järgi veel pole vist alanud, aga selle päeva õhtul hakkab Apple pidama oma iga-aastast suurt arendajate konverentsi Ameerikas. Ja see ei toimu tänavu päris sama formaadi järgi, et inimesed tulevad kokku suurde saali, istuvad üksteise kõrval ja plaksutavad meelheitlikult, vaid nüüd plaksutatakse oma kodudes, sest see on virtuaalselt, aga Apple koondab sinna üritusele siiski kõik oma suuremad sellised tuumiktehnoloogiaalased uudised selleks, et need samad arendajad saaksid valmistuda siis järgmisteks telefonideks, arvutiteks, muudeks seadmeteks ja meie jaoks muidugi kõige huvitavam juba eelteade, mis on välja lekkinud ja mida on väga oodatud, on see, et Apple kavatseb välja vahetada kogu selle perekonna protsessoreid, mis praegu töötavad nende arvutites, ehk olgu siis sülearvutid või lauaarvutid ja Apple, õige on öelda, et Apple vahetab Inteli protsessorid välja omaenda toodetud disaini järgi protsessorite vastu. Jah, põhimõtteliselt peaksid tulema siis Macidesse nüüd sarnased protsessorid nagu on iPadis ja iPhone'is. ARM protsessorid nimetatakse see. Ja see on selline juba kuude kaupa järjest intensiivsemalt käinud kuulujutt on. Midagi ametlikku ju ei ole, aga need kuulujutt on ikkagi nüüd nii suur ja lõpuks juba ka nii detailne, et on ülimalt tõenäoline, et Apple selle muudatuse välja kuulutab ja ajaloos muide Apple ongi vist üks väheseid selliseid suuri firmasid, kes on sellise asja minevikus ka läbi teinud ja nemad on lausa 2 korda teinud selle läbi. Ja põhimõtteliselt tähendab see, et kogu tarkvara, mis sul praegu seal on, alates sellest macOSist ja lõpetades, ma ei tea, mis iganes äpiga, Photoshopiga või Slackiga või brauseriga, mida sa seal kasutad, ei tööta enam, selle peab ümber kirjutama. Et protsessorid on väga erinevad ja see on tegelikult erakordselt suur samm. Ja miks nad seda teevad? Nad teevad seda tehnilisel põhjusel ja finantspõhjusel. Tehniline põhjus on see, et need ARM-protsessorid on moodsama arhitektuuriga ja ütleme, sama energiatarbe juures on nad lihtsalt paremad, on nad võimsamad. Et nad võtavad asjade väga hästi tegemiseks võtavad vähem voolu, mis näiteks sülearvutites on väga tähtis ja muidugi mida aeg edasi, seda tähtsam on ka lauaarvutites ja kui protsessor võtab vähem voolu, siis toodab ta ka vähem kuumust. Ja olles nüüd ise testinud nii Maci kui ka Windowsi uusi näiteks sülearvuteid, siis ma ütlen, et päris ausalt, protsessorid on läinud nii võimsaks ja me teeme asju oma arvutitega, mis on nii palju ressurssi nõudvaid, kas või need samad Zoomi või Teamsi videokonverentsid, kus seda HD pilti pannakse 4 või isegi rohkemast pildikesest kokku, et protsessorid huugavad täiega ja toodavad väga palju kuumust. Ja selle juures reaalajas näiteks minu videopildile arvuti lisab virtuaalse tausta, asi, mis oleks veel mõni aasta tagasi nõudnud mingit väga võimast arvutit, siis seda tehakse üle arvuti jooksvalt. Ja siis läheb protsessori kasutus veel rohkem käest ära, eks ole, sest ta kogu aeg hakkab arvutama, et kus on Hansu pea ja mida me sinna taustaks näitame. Ühesõnaga, energiatarve ja kuumus on täna eriti sülearvutite puhul väga suureks probleemiks ja kui ma mõtlen oma lauaarvuti peale, mis mul siin praegu laua all on, seal on 6 suurt ventilaatorit. 6. 3 tükki on korpuses ja 3 tükki on graafikakaardi küljes. Nüüd ja see on nagu selline väiksema külmkapi suurune kast, ma ütleks. Et või ütleme pool veini külmikut või midagi sellist. Et kujuta nüüd ette, et kõik see asi peaks ära mahtuma sülearvutisse ja me tahame, et see arvuti oleks õhuke, näeks kena välja, ma ei tea, kaaluks 1 kilo, teeks kõiki neid samu asju ja et see korpus ei läheks kuumaks, et temaga oleks mõnus ja mugav asju ajada. Siis tänase sellise protsessori tehnoloogia juures see lihtsalt ei ole ette kujutatav. Ja ARM-i puhul on see natuke parem. Ja rahaline põhjus on see, et nad toodavad need protsessorid ise, mis tähendab, et iga aasta arvutist, mis Apple toodab ja müüb, jääb Intelil mitusada $100 saamata. Jah, sellega muidugi seostuvad väga paljud keerulised küsimused, millele vastuseid ei ole. Näiteks kui nüüd järgmine nädal kulutatakse välja, et jah, Apple ütleb, me läheme üle uutele arvutitele, uutele protsessoritele, siis esimene küsimus, mis meid tarbijaid puudutab, on see, et
et kui ma nüüd mõtlesin osta lähiajal ühe Maci, et kas ma nüüd siis ei peaks ostma, sest et ma ostan ju vananenud asja, kas nad müüvad edasi nende protsessoritega arvuteid, mida tegelikult ju ei ole hea kasutada. Ja teine küsimus veel tähtsamagi, et kui ma ei ole ostmas, aga mul on selline Mac, et kas see siis enam ei tööta. Ja me ei tea täpseid vastuseid, aga ilmselt ikkagi me saame siit juba praegu prognoosida, et ärge muretsege, et praegune see Mac jääb tööle. Küllap tuleb sinna sellised see põlvkondade vahe jääb sisse, kus toetatakse veel vana tarkvara vanade protsessorite jaoks ja uus tuleb uute jaoks. Aga see, ma julgeks öelda, et kui te olete ostmas uut arvutit, siis oodake vähemalt järgmise nädalani ja siis vaatame edasi, et võib-olla on mõistlik edasi. Suhteliselt kindel on, eks ole, et neid arvuteid ikkagi müüki nädala aja pärast ei tule. Mis juhtub on see, et nädala aja pärast nad ütlevad, et me lähme üle. Ilmselt 2021, mitte varem. Jah, võib-olla kas nad teevad selle üleminekuperioodi aasta või 2 ja ikkagi levinud arvamus on, et ega nendel suurtel nii-öelda tööarvutitel, kas või lauaarvutitel näiteks või võib-olla isegi MacBook Prodel ei minda üle. Et alustatakse MacBook Airist, kus inimesed ei kasuta väga palju mingit spetsiifilisi programme, eks ole, ta ongi selline kontoritöö ja surfamisarvuti. Ja see põhjus on uuesti seda samas, et kogu tarkvara 100% tuleb kirjutada ümber. Ükski programm, mida te täna kasutate, ei hakka iseenesest seal armi peal tööle, need pole isegi saadaval. Ja see kõik võtab aega. Ja ilmselt tulevad sellised emulaatorid, sellised kihid vahel, mis arvad, et tulevad või? Ma arvan, et tuleb, see peab tulema, aga see on nii-öelda hädatapp, see on väga kehv kogemus kindlasti, aga sul on vaja midagi saada sellest programmist, mis on jähtud Inteli protsessori peale. Ja see ei ole nagu igavast kasutamiseks, aga sul on vaja andmete eksportimine, importimine, midagi kätte saada, et see emulaator tuleb, ma arvan. Aga see tõesti ei ole asi, mida siis kasutada igapäevaselt tööks. No maailma minu meelest IT-ajalugu ei tunne ka praktiliselt ühtegi emulaatorit, mis oleks töötanud normaalselt hästi ja kiiresti. Ma olen nõus, absoluutselt. Alati on nendega igaveni jama, et just, et neid ainult hädaolukorras võiks nagu kasutada. Aga ma arvan, et see üleminek saab väga põnev olema, sellepärast, et kui näiteks Apple'il õnnestub see asi väga hästi ja meil on näiteks aasta aja pärast turul Apple'i sülearvutid, mis on kiiremad kui tänased, võib-olla õhemad kui tänased, võib-olla kergemad kui tänased, jahutuse poolest vaiksemad ja ei lähe nii kuumaks kui tänased ja aku kestab 2 korda kauem. No näiteks see kõik on, aga see ei ole võimatu. Siis ma arvan, et see võib Apple'ile, ütleme, see tekitab kogu sellele Windowsi masinate tootjate kambale küll väga huvitava eksistentsiaalse küsimuse, et mida meie siis nüüd teeme. Ja et kas me tõesti nagu hakkame edasi konkureerima oma selle tänase tehnoloogiaga Apple'iga, kes on mitu sammu ees. Nii et see võib tegelikult käima lükata sarnase liikumisega Windowsile. Tuleta meelde, et Windows tegelikult selle ARMi protsessori jaoks on olemas. See on juba välja toodud ja mitte väga populaarne, aga Microsoftil ei ole tegelikult nagu ülikeeruline vähemasti Windowsi sinna ümber viia. Aga kui me räägime, et Maci peal on palju programme, mida kõik pisikesed arendajad ja suuremad peavad ümber kirjutama, no vaat siis Windowsi peal on see on valgusaastate võrra veel ees sellest nii-öelda Apple'i probleemist või see on tonnide viisi raskem probleem, sest nii palju pisikesi, igasuguseid programmikesi on Windowsil, mis sisust ükski ei hakkaks tööle. Väga õige, me kindlasti saame pikemalt arutada seda veel, aga kui me mõtleme korra veel ainult järgmise esmaspäeva peale, mida me veel ootame sealt, kindlasti uut tarkvara iPhone'idele, iOS 14 peaks nägema ilmavalgust ja nägema siis seda, et peaks viitama sellele, milline saab olema iPhone, mis tuleb välja paari kuu pärast septembris. Kui aus olla, siis mul erilisi üllatusi ootuste suhtes, ootusi üllatusteks ei ole. Räägitakse muide, et võib-olla lõpuks ometi saab iOS hakata määrama, et mis programmiga, mis on vaikimisi programmid näiteks e-posti jaoks, mis on vaikimisi brauser. See on asi, mida Apple on kiivalt hoidnud enda käes esimesest iPhone'ist saadik, et e-maili lingid avanevad Apple'i meiliga ja brauser on Safari ja mitte midagi muud varianti ei ole. Siis nüüd oodatakse, et äkki nad ikkagi lubavad sinna asendada, näiteks Outlooki või mõnda muud omale meelepärast programmi panna postiprogrammis, mis oleks küll igati, ma arvan, vajalik ja korrektne. Aga vaatame. Ma arvan, me läheme siit pausile ja siis tuleme varsti tagasi. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa.
ja digitund läheb edasi ning meiega on liitunud nüüd Geeniuse meelelahutusportaali Diktor toimetaja Martin Liivand. Tere, Martin! Tere! Me võtsime sinuga ühendust sellepärast, et eelmise nädala üks selliseid kõige olulisemaid käega katsutavaid IT-sündmusi minu arvates oli see, et Sony tõmbas, ma ei tea, kuidas õige oleks öelda, kas kogu katte või peaaegu kogu katte või pool katet ära oma uuelt PlayStation 5-lt. Kuidas sa klassifitseeriks seda sündmust? Nojah, ütleme nii, et see suur kate sai pealt ära tõmmatud, aga võib-olla see väiksem kate selle kõige olulisemat detaili peale, hinna peal, see jäi ikkagi peale. Hinnasilt jäi veel varju. Hinnasilt jäi veel selle katte ääre varju, jah, aga vähemalt masinat ennast oleme me nüüd näinud tõesti. Ja kui palju, tuleta meelde, kui palju Microsoft on oma uut Xboxi meile näidanud, kas sama palju? Hinda ei ole ju. No Microsoft samuti hinda avalikustanud ei ole, aga Xbox Series X on ikka näidatud tunduvalt rohkem, et mitmes siis livestreamis on seda näidatud ja juba on meedia saanud ise seda katsuda ja näppida ka, et seda on ikka juba kõvasti rohkem nähtud. Aga nad mõlemad nüüd peaks välja tulema, eks ole, kuskil, mis öeldakse, holiday season, jõuludeks? Jah, aasta lõpus millalgi täpselt kuupäeva veel ei ole teada kummagi masina puhul. Kuule, aga räägimegi korra sellest, kuidas see asi välja näeb, sest tegelikult paljudel on see ka oluline. Sony uus PlayStation on selline, kuidas ma ütlen, kumerad jooned, kindlasti ei mahu ilusti olemasolevate meediabokside alla unnikusse, et oleks ühtlane, erinevalt siis Xboxist uuest, mis on suur ristahukas on ju. Xbox on selline rohmakas kuubik, niisugune üsna veider disain, et Sony ise on maininud ka pärast PlayStation 5 avalikustamist, et nende siis põhieesmärk oli, et PlayStation 5 oleks selline disainilt ilus, et enamike inimeste elutubades on ta sellisel kesksel kohal, et ta siis näeks nagu välja nagu niisugune kaunis futuristlik disaini element, mis ei ole ainult konsool, vaid mis nagu näeb kena välja ka. Xbox ilmselgelt seda teed läinud ei ole, et nad tegid lihtsalt suure musta kuubiku ja nii ongi. Aga mina olen lugenud ja kuulnud, paljud ütlevad, et see näeb välja nagu kole wifi ruuter, mis üritab olla ilus, aga tegelikult ei ole. Ja, et pärast seda, kui see konsool avalikustati PlayStation 5, siis jube palju igasuguseid erinevaid meeme tuli, et kus küll ta pandi kuskil Dubais lahes saare peale püsti seisma nagu mingisugune kõrghoone ja võeti PlayStation 2 ja pandi selliste valgete kaustikute vahele ja siis see nägi välja nagu PlayStation 5. Ja. Aga kas see võib olla asi selles ka, et me oleme siin saates ju praegu palju rääkinud jahutusest palju, kas võib olla, et kuna ta on sellise disainiga, siis on see parem ta jõudlusele? Tõenäoliselt küll, jah. Et mulle isiklikult, kui ma vaatasin seda PlayStation 5 avalikustamist, siis hakkas silma esimese asjana see, et Xbox Series X kõrval ta nägi kuidagi hästi väike välja. Et Xbox oli niisugune rohmakas suur torn, aga PlayStation 5 nägi üsna väike välja. Samas hiljem, kui kõrvutati fotosid, siis tegelikult tuleb välja, et PlayStation 5 on Xbox Series X-ist palju kõrgem. Et ta on tegelikult isegi suurem masin. Et tõenäoliselt küll, jah, et see masin lihtsalt üle ei kuumeneks, on disain selline saanud, siis nii PlayStation 5 tegelikult kui ka Xbox Series X-il. Ma arvan, et see on mõlema masina juures väga oluline. Mina ei saanudki aru, miks selle PlayStationi disaini üle nalja tehti, et minu meelest nägid täitsa lahe välja ja Xboxi must kuubik on ka lahe, et keegi oli kuskil kõik PlayStationid pannud kõrvuti pildile esimesest saadik siis ja mulle tundus sealt vaadates, mulle meeldis kõige rohkem PlayStation 2 välimus, aga lõpuks pole vahet, lähme sisu juurde, Martin, et õudne rebimine käib, eks ole, et mängukonsoolide puhul, et on see põhiline küsimus, et kas PlayStation või Xbox, et Nintendo on seal pigem nagu selline natukene kõrvaline tegija. Kumb siis nüüd tuleks osta? Kas uus PlayStation või uus Xbox, kui jõuluvana küsib? No vot, et ütleme, kui nüüd mulle mõlemad ette panna praegu PlayStation 5 ja Xbox Series X, siis mina haaraksin esimesena PlayStation 5 järele. Ja puhtalt juba sellepärast, et selle masina peal on rohkem mänge, mida mulle endale meeldib mängida, et Xbox või Microsoft on andnud siis teada, et Xbox Series X-ile vähemalt esimesed paar aastat ei tule ühtegi sellist konsoolile eksklusiivset mängu. Et nad on loobunud konsooli eksklusiividest täielikult, samas kui PlayStation 5 seda oma tugevate eksklusiivmängudega ilmselgelt ei tee, et juba siis eelmisel nädalal pressiüritusele anti aimu, et tuleb Horizon Zero Dawnile järg, Ämblikmehele tuleb järg, kõik need suured PlayStationi hitid saavad ainult PlayStation 5 peal väga-väga kõvad, tõenäoliselt väga kõvad järjed. Ja samas Xboxil ei ole nagu sellist kahurväge sinna vastu panna. Kuigi sisult tegelikult on Xbox Series X vähemalt paberil natukene võimsam masin. Nii et ta peaks tehniliselt potentsiaalselt suutma näidata natukene krebedamat pilti kui PlayStation 5.
aga noh, samas see on kõik hetkel veel selline paberil olev informatsioon ja peab nägema, kuidas see asi tegelikult lõppude lõpuks tööle hakkab. Aga räägi, meil on niimoodi, eks ole, olukord, et tänased PlayStation ja Xbox on eelkõige Full HD masinad ja PlayStation Pro oskab siis teha sellest pildist 4K pilti, upscaling on see termin, aga see pilt tegelikult ei ole 4K, vaid ta lihtsalt mõtleb selle ise ilusamaks ja ta päris 4K ei ole, jah. Kuigi peab mainima, et 4K teleka peal ja PlayStation 4 Pro peal näiteks nädala lõpus ilmuv The Last of Us Part 2 näeb ikka väga fantastiliselt hea välja. Okei, aga need uued konsoolid nüüd, kas need on siis nii-öelda oma loomulikust olekust 4K või me räägime seal juba 8K-st või kui suur hüpe see võrreldes tänaste konsoolidega on? No räägitakse, et konsoolimaastikul see on nüüd kõige suurem generatsioonide vaheline hüpe, mis meil on eales üldse olnud. Et need mõlemad masinad tulevad siis kindlasti 4K võimekusega ja räägitakse ka, et nad on valmis näitama isegi 8K pilti. Et iseasi nüüd, kui jah, kas see 8K on ka siis selline upscalingu laadne asi või mitte, et siis seda saab näha, see on veel kaugemas tulevikus, aga 4K on kindlasti see miinimumstandard, millega järgmise põlvkonna masinad tegelevad. Ja ühesõnaga ost on ikkagi tuleviku kindel ka sinnapoole, kus ma veel ei tea, millised mängud on, aga räägime mulle seda, et uuest PlayStationist tuli ka 2 versiooni juba välja, me nägime vähemalt, et ühel on väike pilu ja teisel ei ole plaatide jaoks. Just. Ütle lühidalt, mis vahe seal on ja kumb siis parem on? No üks konsool mängib plaate, saad sellega minna poodi, osta mängud, osta filmid, panna plaadid sisse ja vaadata ja mängida ja teine konsool seda ei tee, et on puhtalt siis digitaalne, et saad osta ainult PlayStationi e-poest filme, seriaale, mänge ja neid mängida. Et noh, tõenäoliselt see vahe tuleb eelkõige sisse hinnas, et see plaadi mängijata konsool tuleb tõenäoliselt odavam. Kui palju odavam, seda on raske veel öelda, aga odavam tuleb ta kindlasti. Aga muud vahet ei tohiks olla, jah? Muud vahet tõenäoliselt otseselt ei tohiks olla, et Xbox on juba tegelikult midagi sellist teinud, neil tuli eelmine aasta Xbox One S All Digital tuli turule, mis samuti võtab plaadimängija ära. See on põhimõtteliselt Xbox One S lihtsalt ilma plaadimängijata. Kas see on mingi põhjus veel täna, millised inimesed ja miks ostavad mänge plaatidel? Mina olen ammu juba digitaalses maailmas ja ma kujutan ette, et kui see seade on ma ei tea, väiksem selle arvelt ja võib-olla natuke odavam, et see on isegi boonus. Et jah, ma arvan, et on ikka veel olemas neid inimesi, kes kas siis nostalgiast või sellest, et meeldib seda uue mängu lõhna tunda või ma ei tea, mis seal iganes on, et ostavad ikka neid karpe edasi. Mina samamoodi, et mul oli väga hea meel näha, et tuleb ilma plaadimängijata PlayStation 5 välja, et mina kindlasti valiksin selle, eriti kui saab veel hinnast natukene ka alla, sest mina pole oma PlayStation 4 plaati pannud ikka väga pikka aega. Aga seal võib olla ka see, et ma muretsen selle pärast, et digitaalne mäng võetakse mult kunagi ära, kui ma ei hoia seda reaalselt oma seadmist. Pigem ma muretseks selle pärast, et sa ei saa seda maha müüa. Vaata, kui sa plaadi ostad, selle paned pärast kuhugi osta eesse, viibeisse ja saad, ma ei tea, pool või 3 raha tagasi. Seda küll jah, et see plaatide mahamüümise aspekt siis sel juhul kaob kindlasti ära. Mina otseselt selle pärast väga ei muretseks, et sa oma mänge kätte ei saaks, et on olnud küll teatud probleeme sellega, et on raske või mingitel probleemide põhjal on olnud keeruline või saada ligi oma mängukollektsioonile tehniliste jamade tõttu, aga neid probleeme on olnud ikkagi üldises pildis väga-väga-väga vähe. Okei, Martin, anna meil viimaseks veel vastus küsimusele, millele sa ei tea vastust, aga ikkagi, palju see maksma hakkab? Räägitakse siin hinnaklassis kuskil ütleme nii $500–600 PlayStation 5 kohta, et hiljuti Sony siin läbi lillede mainis ka, et tegelikult see masin tuleb natukene, et ta ei tule kõige odavam ühesõnaga, et võib-olla siis üritab pehmendada seda hoopi, et ta tegelikult tuleb natukene kallim, kuna selle PlayStation 5 sisse on tõesti sisse ehitatud väga-väga-väga kiire, väga võimas SSD, mis võib seda hinda natukene ülespoole pumbata. Me oleme seda töös ka näinud siin juba paari mängu puhul ja see tõesti suudab teha päris muljetavaldavaid asju. Et paari lekke kohaselt on see hind siin juba pandud kuskile sinna $700 juurde, aga seda ma päris uskuda ei taha, et ma pakuks ikkagi seal 500–600 kuskil sinna vahemikku. Tegelikult on see päris uskumatu, et sa ütled, et võib-olla isegi 700 ja me pööritame silmi ja ütleme, et samas 700 € eest ei saa täna uut mobiiltelefoni isegi. No just, kui sa võrdled neid kahte seadet. Ja me tahame saada 4K masinat, mis teeb sul potentsiaalselt 120 FPS ja kõvasid asju, nii et jah. Päris viimane asi, kas emmas kummas konsoolis on nüüd midagi, mida teine rivaal
ei suutnud teha, kas mingi selline asi on, kus on kohe põhimõtteliselt täiesti teisele eest ära või on nad ikkagi enam-vähem nii, et on võrdsed ja lihtsalt vaatad, kumb platvorm meeldib? No jah, jällegi, et kuna on nagu nii vähe saanud inimesed väljaspoolt Sony ja Microsofti neid masinaid katsuda, siis on nagu täpselt veel raske öelda, kumb siis nüüd kummale mingis kindlas aspektis ära teeb. Küll aga paistab, et juba mainitud PlayStation 5 SSD ketas, mis on siis koostöös AMD-ga valmis tehtud, et see on ikka tõsiselt omast ajast ees, et see on väga kõva asi, mis suudab andmeid liigutada väga kiiresti ja see võib tulevikus mõjuda mängudele revolutsiooniliselt, et see tähendab seda, et läbi mängumaailmade saab kiiremini liikuda, mängumaailmad on detailsemad, nad on suuremad, kaovad ära need nii-öelda pudelikaelad, kus ma ei tea, tegelane roomab läbi mingi ventilatsiooni, et kaart laeks teisel pool on ju, et kõik need suured avatud maailmad ongi reaalselt päriselt ka suured avatud maailmad. Et Xboxil sellist nagu otsest tõmbenumbrit ei ole, et nad on teinud sellise klassikalise konsooli, et tuleb uus masin, paneme rohkem jõudlust juurde, teeme võimsama masina. Aga mulle tundub, et PlayStation on siin natukene üritanud mõelda veidikene kastist välja ja teinud sellise korraliku masina, mille põhjal, kuhu arendajad saavad reaalselt luua ka mänge, mis on sellised seninägematud praeguses kontekstis. Selge. Martin Liimand, aitäh sulle ja küll me siis jõulude ajal näeme, kas kuuse all on midagi või mitte. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. Digitund läheb edasi ja vaatame nüüd korraks seda, kuidas kogu maailma päevapoliitilised sündmused tegelikult ei ole üldsegi kaugel sellest tehnoloogia maailmast. Ja võib-olla oleks siin õige rääkida trendist, mitte niivõrd uudisest, aga see trend on see, et ka IT-s, tehnoloogias, IT-arenduses on palju termineid, mille osas hakatakse alles nüüd märkama, et võib-olla need ei ole kõige õiglasemad ja õigemad ja viitavad sellistele asjadele, mis oleks ammu aeg heita ajaloo prügikasti, et väga konkreetsemalt öeldes siis näiteks GitHub, kes aitab hallata koodi varamuid programmeerijatele kogu maailma. GitHubi tegevjuht siis ütles, et nemad on liikumas sinna, et näiteks koodiarenduses ei oleks enam harusid, mille nimetatakse siis peamine haru oleks master ja selle all olev on slave ja ehk ori, vaid siis pigem näiteks peamine haru ja allharu või midagi sellist, või siis replika ja primary inglise keeles. Jah, neid tegelikult on huvitav vaadata, et ka IT-s ikkagi asju ju hakati nimetama tollal lihtsalt päris maailmast võetud paralleelidega, et kui me mõtleme kas või lihtsate IT-terminite peale e-mail, siis keegi ei osanud seda kuidagi teistmoodi nimetada, eks ole, mitukümmend aastat tagasi, vaid see oli meil ehk kiri ja sinna ette ja näed, termin on mitukümmend aastat ja samamoodi on tegelikult terve rea ju IT-seadmetega, ma ei tea, laua peal on klaviatuur, keyboard panna kokku, et neid on igal pool ja samamoodi see master ja slave, küllap keegi lihtsalt võttis selle kasutusele. Ma arvan, et tõenäoliselt mingid nimetamiskomiteed, mis iganes aastast või aastakümnendist see termin pärineb, mingid nimetamiskomiteed ju ei olnud. Et kõige tõenäolisem selliste terminite juures on see, et mingi arendaja, mingi insener kusagil kirjutas selle mingisse dokumenti lihtsalt sisse ja nimetas asju niimoodi ja niimoodi need käibele läksid. Üks huvitavama asju, mida ma ei ole varem näinud, et oleks väga hakatud elimineerima, aga nüüd ka näiteks Google on väga suurelt ette võtnud ja nii Chrome'ist kui Androidist plaanitakse eemaldada väga laialt kasutusel olevad IT-terminid, mida mina ei ole kunagi isiklikult osanud ka rassidega seostada, blacklist ja whitelist. See on iga süsteemi administraator, iga IT-turva inimene teab ja ma arvan, kasutab neid termineid mitu korda päevas. Ja seletame seda, et whitelist on siis asi, whitelist on selline nimekiri asjadest, mis on süsteemis lubatud. Kõige tüüpilisemalt näiteks, kui organisatsioon piirab ära, et millistel veebilehtedel võib näiteks kontori arvutiga käia. Valdavalt seda ei kasutata, aga näiteks pankades ja kõrge turvalisusega riigiasutustes võib olla niimoodi, et tööarvutiga võib käia ainult lehtedel, mis on eelnevalt lubatud ja kõik muud on keelatud ja see on siis whitelist. Tihedamini kasutatakse blacklisti ehk asjad, mis on keelatud.
lehed, mis on keelatud, on seal blacklistis, ülejäänud kõik on lubatud. Aga kui nendele terminitele nüüd tõesti niimoodi otsa vaadata, siis väga selge, et üks nimekiri on valgetele ja teine on mustadele. Absoluutselt, ja see on väga levinud tõesti, et kõik võimalike selliste välistus- või lubamisnimekirjade puhul, mis tegelikult ka keskus meilide ja spämmidega võitlemisel, et kui sa satud sinna blacklisti, oi siis ma ei saa sisse, aga nende asemele on tegelikult juba mõnda aega tulnud sellised terminid, mis on võib-olla tegelikult täpsemad ja ei tekita ebavajalikke küsimusi. Ehk võib-olla siis nende asemel on levimas allow list ja deny list, mis on siis lubamisnimekiri ja keelamisnimekiri. Meil on neid muide, on see eesti keeles ka, kuidas sina kaableid nimetad, kas sul on kaabli üks ots on isane, teine on emane? Mina ei ole seda terminit kunagi kasutanud, ma tean, et see on levinud, aga kuidas sa ütled selle kohta, kui sul on vaja seletada kellelegi? Mul on vaja, ma ei tea, isast USB kaablit. See jutt läheb juba sinna, aga noh, põhimõtteliselt üks on see, keeruline, meil on vaja sõnaavust saame kõik aru. Need terminid eksisteerivad asja pärast ja tuleks, küllap me saame eesti keeles ka ringi vaadates neid leiame kusagilt. Ja olgu öeldud, et me tegelikult ei arva, et need, kes need võtnud need sõnad kasutusele tahavad kellegele nende sõnadega halba, aga ei ole paha ka järgi mõelda, et kuulge, et kas see on kõige mõistlikum viis aastal 2020. No, aeg läheb edasi, jah, midagi pole teha. Räägi meile, Hans, satelliitidest parem. Meil on 1,5 minutit aega. Jaa, 58 satelliidi jaoks. Lendas jällegi 58 uut SpaceXi satelliiti taevasse. Starlink on siis uus satelliidipõhine internetiteenuse pakkuja, mis alguses lubab hakata Põhja-Ameerikas pakkuma internetiteenust ja siis üle kogu maakera sama tegema. See on väga huvitav siis Elon Muski kosmosefirma uus projekt, millest on vähe räägitud, aga need on umbes, ma ei tea, 1000 korda madalamal kui tavalised satelliidid, ainult 500 kilomeetri kõrgusel. Ja see tähendab, et nad pakuvad siis päriselt sellist täitsa arvestatavat püsiühendust sinu asukohta, mida sa saad kodus kasutada. Need numbrid on seal kuskil testitud 500-600 megabitti sekundis ja üsna madal ping. Kas üles ka või? Ma tean, et allalaadimiskiirus satelliidi pealt saab, alati on probleemiks see üles. Vaat see on allalaadimis, jah, üleslaadimist ei tea, kuna see ei ole veel töös, aga ma tean, astronoomid on väga vihased selle peale, sest et Elon Musk kavatseb siis ära reostada meie orbiidi, sest et tal on kokku plaanis saata 42 000 satelliiti, mis pidevalt siis pakuks ühendust. Praegu on 442 õhus ja juba on saadud luba, et 12 000 kokku saata. Et kui seal on prognoositud, et see kuuteenus hakkab olema $80 kuus, siis on see muidugi kallis internetiühendus, aga kui alternatiiviks on $100 või $1000 või eurot kuskil mägedes või maal olev internetiühendus, siis on see päris konkurentsivõimeline satelliidi internet. Ja, nii on. Vaatame siis, kas mõni neist ka Eestis hakkab kunagi interneti pakkuma. Muidugi arvan, et me tõenäoliselt oma G-dega jõuame siin enne eest ära, aga küllap see ei olegi meiesugustele mõeldud, vaid palju suurematele riikidele, kus need valged laigud on väga suured ja jäävad pikaks ajaks. Aga digitund on selleks nädalaks läbi. Aitäh kõigile kuulajatele, kes meiega olid ja kohtume jälle nädala aja pärast. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa.